Michelle Obama heimsótti í dag knattspyrnuskóla í Washington en heimsókninni liður í átaki gegn offitu barna sem hún hratt nýlega af stað. Latibær hefur hafið samstarfi knattspyrnusamband Bandaríkjanna sem miðar að því að fá börn af spænskumælandi uppruna til að hreyfa sig. Já, það var frábær heiður fyrir mig og alla bara í Latibær að vera í sama húsi og hún og við erum bara mjög stoltir af því. Frábæra frétti fyrir okkur vegna þess að hún mjög stórt svona kampæn eða mikið átak í Bandaríkjunum sem heitir Let's Move og það eiginlega bara slókan Latabæ, það slagurð okkar Let's Move, hreyfum okkur meira og þau sýndu mikinn áhuga, vorum í Hvíta húsinu í gær og mikinn áhuga því að reyna vinna með okkur því að við erum reyna eina svona entertainment brandið eða skemmta innanum sem erum heilsu fyrir börn, þannig að þetta fellur eins og flýsverðar. Eins og sjáum á þessu myndum kendi íþróttaálfurinn fórseti frún í fótbolta, gaf henni epli og sitt hvað fyrra. Það sem var kannski skemmtilegt í dag að hún kom á svæði þar sem við erum með Soccer Foundation sem fótbolta sambandi hérna, KSI Bandaríkjanna og þar eru að fara í 23 borgir að kynna fótbolta og þar verður Latibær og þar hittu við hana og fórum á æfingu með henni og það sem við gáum henni sportskendi eða epli í íþróttanámi.